Believe it or not, Jesus is the way, the truth, and the life. Whether you like it or not, he will always be the King of Kings. He reigns in heaven. Nanamhlanje ekuseni usasenguNkulunkulu, usamile, unguNkulunkulu ophilayo, unguNkulunkulu ohambe nathi, uhamba nawe, unawe, uhlezi nawe. Whether uyamkholwa noma awumkholwa, okusalayo ukuthi as long as usaphila emhlabeni, uzohlezi inkosi yakho. Doesn't matter whether uyamkhuleka, uyakhuleka kuye noma cha, kodwa uyohlezi inkosi yakho. Ngoba lingitshela lokhu iBhayibheli lithi konke kwadalwa ngaye, konke kwavela ngaye. UnguNkulunkulu ophilayo. For the Bible says there's nothing okwenziwa ngaphandle kwakhe. Uye owahamba nawe from ngoJanuary up to manje. Ngizothi kuwe namhlanje ekuseni, unguNkulunkulu umile, unguNkulunkulu obusayo, unguNkulunkulu ongamandla, unguNkulunkulu oyikho konke, uyisicalo, uyisiphetho, akekho olinganiswa naye. Namhlanje ekuseni ngisathi kusase uDecember, uqale nawe ngoJanuary wahamba nawe. Akukho futhi obekungamvimbi ukuthi ahambe nawe. Whether wena ungakhuleki kuye, kodwa yena uyakuthanda. Ukuthanda noma sewulahlekile, ukuthanda noma sekuthiwa bathi kuyabheda, kodwa yena aqhubeka akuthande. Lalela, kwakangena ethuneni ngoba usakuthandile, usasengaphansi kwezandla zakhe. Lithi iBhayibheli usilandelela kuze kuyofika ethuneni. Ngizothi namhlanje ungakangeni ethuneni, uNkulunkulu ukhona, uyaphila. UJesu inkosi nomsindisi. He is the only entrance to the Father. He is the only entrance to heaven. Alikho izulu esiyolingena singakangeni ngaye. Ungunguye, ongunguye omile. Uye owasilanda ngothando, wasithenga ngegazi lakhe laphalala eGolgotha ngenxa yezono zethu. Bekangonanga, kodwa namhlanje ekuseni ngizokutshela ukuthi usamile, ulinde wena ukuthi usondele. Ngena, lisavulekile isango lenxeba lakhe, lisavulekile isango legazi lakhe. Igazi lakhe liyathengana namhlanje, alikakaphelelwa amandla. Ngizothi kuwe namhlanje ekuseni, sondela kuJesu, usondele kuyonikela impilo yakho kuye. Ayikho into izokulahlekela. There's nothing to lose ngokunikeza impilo yakho kuJesu. But into engizokutshela yona, one thing for sure, you will get protection, you will get the wisdom, uzophakanyiswa, abantu boyoqala bakukhothamele. Lalela, into zakho eziningi azenzeki ngoba akekho yena. Ma ungaqala wathola yena namhlanje ekuseni, uyobe uthole ingadlangadla, uyobe uthole umthokozisi wempilo yakho, uyobe uthole indoda emile engahluleki, ekwaziyo ukuphakamisa zonke izinto. Iy'miso zakhe zimilana namhlanje ekuseni. Ngizothi unguJesu oyinkosi, ungumsindisi. UJesu uyinkosi empilweni yami, angaba inkosi nasempilweni yakho. I thank you all this morning for thanking the Lord. Just pray uthi, "Baba, ngiyabonga." Listen to me. Bonga uthi, "Baba, ngiyabonga." Noma kungabonakala okubongayo, kodwa let me tell you ukuthi the darkness, the kingdom of the darkness and the demonic forces, the moment you start thanking God, say, "Father, I thank you for the life of the previous preservation that you've been with me, you are with me, you will always be with me, because in all eternity you've been there, you are there, you are still there, you shall always be there. Ngiyabonga namhlanje ekuseni." Mawenza lokho, you are simply protecting yourself, protecting your family, protecting your children, protecting your wife, protecting your everyone by saying, "Father, I thank you." Because the word "thank you" means protection. The word "thank you" means elevation. The word "protection" means reverent. The word "thank you", it means, "Father, everything belongs to you. Ngiyathoba kuwe, unguNkulunkulu ophilayo." Thank you even this morning. Ngiyabonga namhlanje ekuseni na khensa na mixo wa siku ra namuntlha. A nga kona wa ku fana na wena, u Xikwembu, u yimile, vito ra wena ri tshembekile hi masiku hinkwawo. Ku na Xikwembu xin'wana xi tivaka ehandle ka wena. A ni na lexi nga xi nga ni lahlekelaka ku va ni khensa wena, a ku na lexi nga ni lahlekelaka ku va ni dzunisa wena, a ku na lexi nga ni wisaka hansi loko ni famba na wena. Hikuva Xikwembu, loko hi famba hi lahlekela hi connection, Xikwembu wena wa hi tlakula. You lift us up even in the midst of troubles. Father, we see you nearby us, close by. You are the friend that sticks closer than to a brother. You are everything in my life. Father, I thank you for you have protected me. You have protected my family. You have protected everyone who is close to me. There is no tear that I shall share for this year, even the following years. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Father, I thank you this morning. Give them strength, give them wisdom, my Father, to get closer to you in order for you, Father, to work in their favor and elevate them. Yakhensa Xikwembu xa tintswalo. Siyabonga namhlanje ekuseni in Jesus' name. Be well protected. Oh, may the Almighty God be with you, protect you, embrace you, elevate you, guide you, teach you, take you to higher dimensions. People say it's impossible, but I'm going to tell you that the book of Isaiah 43 says, Noma ngabe kunako kuza amanzi amaningi asiya kukhukhuleka, noma sifakwa emlilweni ngeke sishe ngoba uhamba nathi. God is with us. Jesus, he reigns. He is still the king. He shall always be the King of kings all the time. May the Almighty bless you in abundance. In Jesus' name. Hallelujah.